čitav i cveta cveće. Budi sa nama, doživi pesma, zove neće. Slobodom našom zastava bilje, u polju svetu za nama vodi. U neku maju, pod nebom pravim, ruku nam pruži do žene ljudi. Od sela do kraja,
1934. a Srđan 1936. godine. Naša ćerka Divna rođena 1938. godine, a Ljiljana 1940. A onda je počeo Drugi svjetski rat. Osnovana je nezavisna država Hrvatska. Svog posljednjeg zemaljskog dana otac je imao osjećaj kao da nam dolazi. Moj život okončan je u ovom roku. Radite svoj partij za nama, da se očine za borbu, da spasi živote nevine djece u ovom jasnu. Teško je da će sve biti u redu, krijeći njih sporazumni ljudi. Poslednje reči koje uputio svojim zapadnicima bile su: žalite